Pabung, nasa ikoibu taha kaubadi kari karamba arubo wafam leirabagi Pabung. Hey, nakong ani suba yaba wafam na te sasa. Yamna luba wafam kara nakoi anida haigadaba leire. Kari wafam oirabana Pabung. Ining thogi mathakta landarakadawi. Aikoi mikuk nahum singna leiba mathau tari. Ining thogi mathakta kanana landagadoribano Pabung. Kai khongnau singi lanmi singnani. Kai khongnau singi lanmi nani haiba Pabung. Madudi yamna nokningba wafam ni na Pabung. Ngarang nahanda aikoi chattuna makhoi konung adu ut oina tumduna manghankrabani. Aduga ngasina amuk makhoina aikoi gi ithakta landagadoriba. Aikoi na wari basi. Kai khongnau lani macha sing adu natte. Makhoibu luchinglaga lakkadawriba kaimi haiba nupa aduni. Ha. Kaimi haiba. Maduna mo kanano Pabung. Jabunglok leibaki ningthau sidang haibagi athauba. Maringje leiraba. Mahai haibada lamba leitraba. Pabung leina aikhoigi thakta lan hauganido haiduna hauriba. Mahakpu kayam mathauna leiba kai khongnauno. Pabung. Makhoina lando hauninglaga haujasan. Aikhoina mahakpu kaidawbagi kigadawribana. Kari maramgi ipana kigadawribano. Makhoina aigi itu nama phawba sokhanba ngamgadaba natte. Adu oiraga Pabungna kari tawbagi adu wabiribano. Aina waba natte. Ining thau masamakna wajabani. Mahaki yathang indaba yate. Mahaki kari yathang leirabagi Pabung. Kai khongnaugi lanmi khara aikhoigi konung asigi akoibada leiriba umangsing asida lotuna leire haibagi pau phangle. Maram masina numit tarak tringaida makhoibu thidoklaga loisin khigadabani. Masigi thodang asi ipana nangi nafamda sinnarabani. Aikhoina karigumba kai khongnausin adubu thiba phangdrabadi kamdauba. Makhoibu phangnaba thidaba yaroi. Yengo. Masigi upu masa sigi manungda kurak ama yaubani. Kurak adu umang adu hek yauba matamda thadokadabani. Kurak aduna kai khongnau sing adugi leifam soidana taklakkani. Pabung. Asengba makki kurak asina kai khongnau sing adubu thiba ngamgadrane. Nang ipagi ihaida thajadaba natra. Hare. Masigi kurak asi icham chamba kurak natte. Kurak asigi magun nang soidana khanglakkani. Phare Pabung. Aidi thajade. Adu oirabasu Pabungna hairabanina ai laibak yengjaruragi. Tomthin, ibungo nang si ontok na sumatang chakidredako. Sese, hogalo. Tachau, nang sida kaidawramino. Shh, tap na ngango. Chalo, nangi kada leramo. Chalo, ay laklage. Ado Tachau, nang ay nahabda kauniko. Hoy haiba, nang chalo mo chalo. Ngasai makhoina ngangnakribasing adu ining thaugi maramda soidana oiramgani. Kai mi kauba kai oiba nupa amana ining thaugi mathakta landarakani haibagum tawi. Ataidi takhidre. Lanphamdabu kurak sijinabrani Pabung. Ha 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 ha.
ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯟ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯩꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤꯅ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯆꯣ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯃꯤ ꯀꯧꯕ ꯀꯩ ꯈꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯨꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯁꯤ ꯀꯩꯃꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯀꯩꯉꯝꯕ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯏꯌꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅꯤ ꯀꯩꯃꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯄꯣꯔꯝ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯉꯝꯕꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯩꯗꯥꯡ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯝꯐꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯩꯗꯥꯡ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯉꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯕꯨꯡꯂꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯀꯩꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯏꯁꯥꯁꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯄꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯏꯕ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨꯗ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ
ꯂꯩꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯤꯜ ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒ ꯑꯩꯒ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯇꯥꯆꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯇꯥꯆꯣ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯗꯥꯡ ꯍꯩꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯩ ꯈꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯛꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯏꯌꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩ ꯈꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯌꯥ